أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله. Ayiwa, ŋa Ala tentu jalla wa ala, Mansa baa, Mansa kallanke, tentoo la miŋ ye a loŋ a be duumariŋ, a be warariŋ. Inshallah, m be seedeyaariŋ ko tooɲaa batu mansa wo mansa keriŋ fo Ala. Inshallah, ate le mu n na mansa ti, kullaa mansa ti, m bee muru la ka taa ate mansoo le kaŋ. M be kisi neemoo ɲini Ala bulu ka a dii n na alifaa la miŋ keta Muhammad, n na karammoo, n na la sahaaboo, n na la taaɲoolu, aniŋ meŋ be n niŋ sonda ka bula a la sinfaaɲaa nooma fo janniŋ alikiyaama loo luŋ, Alamaa Ala ye a soonandi m bee. Ayiwa, komi, alhamdulillah, ŋa a fo ali nuŋ ɲaameŋ koomanto nuŋ, ka bo kunuŋ suutoo la ka naa ɲiŋ tilibuloo ɲiŋ na, n na karammoo baa, n na luntaŋ baa, miŋ ye a loŋ a bota Kombo, Seeku Keebo Oka Caam, alhamdulillah, n na karammoo le mu, dookuulaa le mu miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo kaŋ diinoo le, ɲaa siyo bee ɲaama. Yoo, bankoo jaŋ, bankoo ɲiŋ ye banta la jamaa bii ye a suuti, ye a loŋ, wo le mu a la dookuwo ti. Ala ye a ke a wulita yaa, a maŋ naa feŋ feŋ na ka naa ka waliŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, n na haaji doo la, baroo kundaa. Miŋ ye a loŋ ko kuu kende, sila kende baa, alhamdulillah, komi doolu be a londiŋ ɲaameŋ. Ala deemaaroo to n taata jee, kunuŋ ŋa ɲiŋ ɲini a bulu le nuŋ pour ka naa nuŋ jaŋ, ka jumoo sali nuŋ jaŋ, bari alhamdulillah, n maŋ kana noo baroo kundankoolu bulu. Baroo kundankoolu lafita nuŋ pour a ye jumoo salindi jee. Yoo, a naata jumoo salindi, jumoo sali koolaa, a naata kaccaa soto aniŋ alifaalu. Alhamdulillah, kaccaa ɲiŋ koolaa, a naata beloo ke jee ɲiŋ somandaa, ŋa ɲiŋ ŋaniyaa, ŋa ɲiŋ ɲini a bulu. A tambitoo si naa n kaŋ jaŋ, a si naa alimaamoo aniŋ alikaaloo niŋ saatoo la kafoo muumee bee. Komi ka naa ka n na jaatii maaɲoolu ka i kontoŋ, ka n kontoŋ diyaa, hani a tara a be ke la kalima kiliŋ ti. Inshallah, a si ke nte niŋ atelu bee nafaa ti. A be ko niŋ ali ye Seekoo je, wo le mu i la siloo ɲiŋ ti, inshallah. Ate le be siiriŋ, m be microphone dii la a la, Seekoo. Bismillahi rahmani rahim. M be Ala tentu la subhana. N keta Maarii ti. M be sali la kiilaa ma, kisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alikiyaama loo luŋo. M be alimaami baa kontoŋ na, aniŋ alikaali baa, aniŋ saatee alifaalu bee, musukee, dindiŋ keebaa, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumakaŋo ɲiŋ te jamfa la. Bari n ko n ka a fo ɲaamiŋ, n si Ala daani barkoo la. Muŋ be i bulu, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ Ala ye barkoo ke jee, wo kaaɲanta. Bari niŋ feŋ be i bulu, a keta londoo ti, a keta naafuloo ti, a keta diŋo ti, niŋ Ala maŋ barkoo ke jee, nafaa te a la. Woto m be Ala daani la subhana, a ye feŋ wo feŋ dii n na, Alamaa Ala ye barkoo ke jee. Ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ m naa a sutiyaa la, bari a suyaata ɲaa wo ɲaa, Alamaa Ala ye barkoo ke jee. Muslimiyaa, moo te naa ka kuma fo jee miŋ ye a loŋ ko moo maŋ i saabaŋ jee. Ɲiŋ ne misilimiyaa ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam wo le ye a kunkoo bo, a niŋ a la sahaaboolu. Niŋ moo wo moo naata itolu koolaa, wo kunkoo kiliŋo lem de. Bari niŋ i ko i be feŋ naati la, wolu maŋ muŋ loŋ rek, a te beŋ na. Wo mu filindiroo le ti. Alqur'aanoo be m bulu. Ala la kitaaboo, a ye a tata, moo te a faliŋ noo la. Wo le ye a tinna bii, niŋ nte ŋa kumoo naati, n ko i ye ko a be Alqur'aanoo kono, a ye a tara a te jee, janniŋ m be wuli la jee, ali be n faniyandi la. Baawo dindiŋolu bi jaŋ munnu ye Alqur'aanoo tanka, karannaalu bi jaŋ munnu ye Alqur'aanoo karaŋ siiɲaa jelu. Wo sotota ɲaamiŋ, wo le mu Ala subhanahu wa ta'ala, wo le ye Alqur'aanoo tanka. Diina koteŋolu minnu tambita, i maŋ wo le soto nuŋ, wo le ye a tinna i la diinoo filita, a jakasita. Ntolu la diinoo te jakasita de. A fo ko ite le be jakasita, bari diinoo koyimaa wo be jaŋ ne hani saayiŋ. Anduŋ a nene te bo la jaŋ fo janniŋ Ala la kuwo bi naa. Wo kamma la ko ɲoo konotodiyaa lem ka ɲoo hakkiloo bulandi. Bari ka kuto fo, ite le maŋ a loŋ, baawo i la karaŋo maŋ jamfa. Bari ka a fo ko ɲiŋ maŋ soto, walla a nene maŋ fo jaŋ, hani. Diinoo fota le. Feŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko moolu foloolu maŋ a fo. Ko Ala ye a fo ɲaameŋ doroŋ, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. A ko kiilaa ye ko hakkili bulandiroo ke, صلى الله عليه وسلم, ka a ye baawo hakkili bulandiroo, a ka liimaaniyaa moolu nafaa. Alamma Ala ye n bula wo moolu kono. Ka a tariyandi doroŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi kuu kiliŋ na. Niŋ i ye a je n ka naa miŋ fo a ye n soola. Baawo ntolu bee be baaroo la. Jaameŋo fele a faata tep. Moolu naata saloo la. N be lafiriŋ muŋ ne la? Puru Ala se a muta. Kodi? Niŋ Ala maŋ a muta, nafaa be jee baŋ? Nafaa te jee. Niŋ sunkaroo naata, n bee le ka suŋ. Domoroolu, n ka wolu landi kara la Ala kamma. Miŋ jiyoolu, n ka a landi kara la Ala kamma. Fo a ye waatoo muŋ fo. Niŋ waatoo maŋ sii, ntolu moo doo jaŋ, moo ti jaŋ muŋ ka kata a la domoroo la, walla a ye kata a la miŋ jiyoo la. Wo bee n be lafiriŋ miŋ na puru Ala se a muta. Wo le ye a tinna n lafita n niŋ ali ye kacaa ɲiŋ miniti dantaŋo la, sartoolu la miŋ ye a loŋ ko a ka a tinna Ala سبحانه وتعالى a se i la baaroo muta. Woto kacaa komeyaata de. Ka misaaloo kosi Serekunda, n ko i ye ko, niŋ i taata dookuu dulaa to, puru i ye taa dookuwo la, puru kari wo kari i se i la bulumafeŋolu soto. Niŋ i futata wo to, wolu ka taama sartoo miŋ kaŋ, fo i se taama wolu kaŋ. Niŋ wonteŋ, i ko i te taama la wolu la sartoo to, i niŋ wolu te karoo ke la jee. Sakantuma ko i be joo la. N ko Ala la diinoo fanaŋ, a be lafiriŋ ŋa a ke a ɲaama. A si n baraaji, a si n dundi aljana. Niŋ wonteŋ, n be futa la a ma, n te joo soto la. Alamaa Ala ye n tanka wo ma. Wo sartoolu puru Ala سبحانه وتعالى a se i la baaroo muta, i la saloo muta, i la baadiyaa cokoo muta, i la kuu kendoolu, i la Ala batoolu a se a muta, lonnaalu ko sartu fula lem. Kuu fula. I be fuloolu bee tobendi la i la wo baaroo to, i la wo baaroo se ke baraajoo ti muŋ se i nafaa siniŋ saama. Bari niŋ i ye kiliŋo naati, kiliŋo maŋ maabee, i ko Ala maŋ sola soto jee. Sakantuma niŋ fuloolu bee maŋ tara wo baaroo to, a maŋ timma wo baaroo to, woto Ala te a juubee la. Wo baaroo, wo sartoolu ye a bondi Alqur'aanoo to, aniŋ Kiilaa صلى الله عليه وسلم na kumakaŋolu to, muŋ keta a la hadiisi sahariŋolu ti. I ko Ala ko في سورة الكهف: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Wo le mu kiliŋo ti, فليعمل عملا صالحا. Fulanjaŋo, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ɲiŋ aayoo, Ala ko, فمن كان يرجو, moo-wo-moo be laariŋ, لقاء ربه, a Maarii beŋ-ɲooyaa la. A ko ɲaadi? فليعمل, a se baaroo ke, عملا صالحا, baara kendoo. Lonnaalu ko baara kendoo mu miŋ ti, wo le mu المتابعة. Wo le mu i ye miŋ kii, a ye n karandi a la ɲaamiŋ, i ye a ke wo ɲaama. Wo le mu baara kendoo ti. Niŋ a tara i ye miŋ kii, a ye a ke keeɲaa doo le to, ite naata wo keeɲaa waali, a ɲiiɲaata i koto ɲaa-wo-ɲaa, a maŋ ke baara kende ti. Baawo karamoo baa maŋ a ke wo ɲaama. Wo le ye a tinna lonnaalu ko woto jaŋ, n si a fo moolu ye ko المتابعة, wo le mu ka yaaka Kiilaa ma صلى الله عليه وسلم wo baaroo to. Fulanjaŋo wo le mu, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, a kana fulankafu tiliŋ Ala la subhana wo baaroo to. Ŋa misaaloo kosi, niŋ moo naata saloo la, a saloo ɲiiɲaata. A salita ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam salita ɲaamiŋ. A salita ko sahaaboolu salita ɲaamiŋ. Bari a la saloo ɲiŋ, muraadu doo le be a la, ŋaniya doo le be a la muŋ maŋ ke Ala ti. I si a fee a ka naa saloo la ɲiŋ kamma ko puru moolu se n seedeyaa, i ye n je ko n ka sali. Saayiŋ ate be foo la baraajoo la. Muŋ ne ye a tinna? Ate foota sarti kiliŋ na. Wo sartoo ɲiŋ wo le mu ko baaroo ɲiŋ ka a ke Ala ye, ka a kerekere Ala ye. Baawo Qur'an karaŋo, aniŋ saloo, aniŋ hijoo, aniŋ jakaboo, ɲiŋ bee mu Ala batoo le ti. Niŋ i be a ke la, i maŋ tara feŋ ɲiniŋ na jee niŋ a maŋ ke jumaa ti? Ala. Niŋ moo ye a la Qur'aanoo feene puru muŋ, m batu ŋa a karaŋ, moolu se n je ko m mu Qur'aan karannaa le ti, a la baraajoo tiɲaata. Baawo a la muraadoo mu ɲiŋ ti ko puru moolu se a je. Ala si a fo ko wo to nte mansoo la soto i la baaroo to, i maŋ a ke nte kamma. A miira jaŋ moyita le. Wo le ye a tinna ntolu niŋ alitolu bee ɲaŋ na kata la puru Ala subhanahu wa taala se n na baaroo muta, n na mammaŋolu bee to, Ala batoolu muumee bee, a ye ke Ala dammaa kamma. Niŋ wo keta, jikoo bi jee ko niŋ ŋa fulanjaŋo fanaŋ naati, sartijaŋo timmandi, Ala se n na baraajoo muta, anduŋ Alamaa Ala ye wo ke n bee ye. Woto Ala maŋ lafi i ye a niŋ feŋ ɲaami batoo to. Niŋ i ye wo ke doroŋ, Ala subhanahu wa taala ate ka kiiliyaa le ka a fo ko, nte faata le silaŋ. A kiiliyaata de. Mansa le mu ye a loŋ ko a kiiliyaata. A kiiliyaata. Sahaaba doo bi jee, i be siiriŋ, i be kacaa la. Doo ko niŋ moo ye moo muta, a ye kee muta, a niŋ a la musoo be feeyaa la. Sahaaba kiliŋ muta ko niŋ nte ŋa wo je, m be a faa la dak. N te wo kewo tuloo je, fo ŋa a niyo bo. Moolu jaakalita kaari la kiiliyaa be ɲaamiŋ. Bari kaari le kiiliyaata. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, ali be jaakaliŋ kaari la kiiliyaa la. Nte le kiiliyaata wo ti. Anduŋ Ala le kiiliyaata nte ti. A kiiliyaata de. Wo le ye a tinna a maŋ lafi Ala batoolu to, ate taa mu miŋ ti, i ye a niŋ moo doo kafu jee. Niŋ wo keta a la, ate ka a fo ko nte bota le. Nte faata le. Saayiŋ i ye n niŋ muŋ dundi jee, a dii wo la, nte faata le. Wo le ye a tinna a te soŋ na, a te soŋ na ŋa a niŋ feŋ doo dundi batoo to. Wo le ye a tinna batoolu muumee bee, a ɲaŋ na ke la Ala ye subhanahu wa taala. Niŋ musilimoo maŋ ɲiŋ ke, a maŋ ke musilimoo ti hani saayiŋ, hani niŋ a tara a ka sali, hani niŋ a tara a ka suŋ. Kuu fulanjaŋo, puru ka kocaa ɲiŋ kumfaa, wo le mu almutabaa. Saayiŋ i salita le, Ala le naati tooɲaa. I maŋ lafi feŋ na jee niŋ a maŋ ke Ala subhanahu wa taala ɲaadaa ti. M be soloriŋ wo doroŋ na. Bari wo fanaŋ te kaaɲaŋ na de. Fo i ye sali ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye n karandi a la ɲaameŋ. Niŋ i ye a ke keeɲaa la, miŋ ye a loŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam a maŋ n karandi a la wo ɲaama, Ala fanaŋ ka a fo ko hani, niŋ i ye a je ŋa moo wulindi, a naata ali kaŋ, n lafita a la ɲaamiŋ, ali si a ke wo ɲaama. Ɲiŋ na ne ye kilaariyaamoolu sii. Kee doo nene dunta a la jaameŋo to, a salita. Saloo ɲiŋ maneeta baake. A buka rukuwolu timmandi, a buka sujudoolu timmandi. A naata kiilaa kontoŋ alayhi salatu wassalam. Kabiriŋ kiilaa ye a je kontondiroo la, a ko a ye ko muru i ye sali, ite maŋ sali. Muŋ ne ye a tinna? A maŋ a ke ko kiilaa alayhi salatu wassalam ye n yaamari a la ɲaameŋ. Wo le ye a tinna jaŋ fanaŋ moolu ɲaŋ na hakkiloo tu jee baake. Kuu wo kuu i be a baara la diinoo to, i ye a landi sunnoo kaŋ. Muŋ ne mu sunnoo ti? Kiilaa ye n karandi a la ɲaameŋ. Moo kana neene. Niŋ wo nteŋ, Ala subhanahu wa taala te sooloo soto la jee. A ye ate le kii, a maŋ moo kii ntolu kono. A ye a ke ɲaamiŋ, a ye a baara ɲaamiŋ, A ye n karandi a la ɲaameŋ, ŋa a kata ŋa a ke wo ɲaama. Fo ɲiŋ mu tana le ti baŋ? Nte ŋa a miira ɲiŋ te tana ti de. Bari niŋ nte naata ŋa ali kumandi n faa ka a ke ɲaameŋ, alimaamoo fanaŋ ye n kili a faa ka a ke ɲaameŋ, alikaaloo fanaŋ ye n kili a faa ka a ke ɲaameŋ, n be beŋ na le. Wo le ye a tinna waaliyoo sotota n tammaalu teema. Bari ntolu ko, nte faa ka a ke ɲaameŋ, n be wo tu la jee. Moo doo fanaŋ faa ka a ke ɲaameŋ, ŋa a tu jee. N bee denta miŋ na, muŋ keta kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam, a ka a ke ɲaameŋ, ŋa a ke wo ɲaama. Niŋ wo keta n be baraajoo soto la Ala yaa, fulanjaŋo fanaŋ n be tanka la waaliyoo la, sabanjaŋo n be tanka la fitinoo la, naaninjaŋo n be tanka la sonkoo la. Woto Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira la. N be n na kumoo daŋ na daamiŋ ka misaaloo kosi ɲiŋ bundaa to a ye kosi, a ye seneyaa. Wo le mu ti ko subaa mu loo jelu le ti? Loo fula. Ŋa wo le loŋ. Biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye n karandi wo la. Subaa mu loo fula le ti. Yoo, niŋ fondinkee doo naata, dindiŋolu munnu ka taa komboo, i ye a loŋ ne, doolu ka taa i ka newolu le cika fo i sisoo ye faa tep. A ye naa a ko keebaalu ye ko, alitolu la ɲiŋ loo fuloo, nte jututa a la, nte be a ke la loo 10 ne ti. N be subaa ke la loo 10 ne ti. Anduŋ n be Alkuraanoo karaŋ na jee a ye diyaa. Alkuraanoo saata ko Makka la alimaamoo ka a saata ɲaameŋ. A duwaata duniyaa bee ye. Niŋ a pareeta a la wo loo 10o la, fo Ala be wo muta la baŋ? A be a muta la baŋ? Hani. Ali ye a loŋ muŋ na Ala te a muta la? Ala la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a ye subaa ke loo jelu? Fula. Alifaalu tarata ka wo le sali ka fo bii. Niŋ ate ko a be a yelemandi la, a be a ke la loo 10 ne ti, a ka a faŋ ne batandi, bari Ala te a muta la. So ɲiŋ ne misaaloo ti miŋ ye a loŋ ko n be lafiriŋ ka a kosi puru a si koyi moolu bee ma. Fo daani la. Wallahi n na ŋaniyoo miŋ ti ko puru ka tara ali fee jaŋ fo wuraaroo. Bari haajoolu aniŋ kuu koteŋolu wo le ye n kale. Niŋ wonteŋ, insha Allah n be n laa la jaŋ. Bari insha Allah n be a laahida niŋ Ala sonta, n be luŋ juubee la miŋ ye a loŋ ko n bi naa, n niŋ ali si kacaa tiloo muumee bee la, insha Allah. Alamaa Ala ye ali so kayira la. Alamaa Ala ye ali so kayira la. Alifaalu, Alamaa Ala ye meŋ dii ɲaato. Alamaa Ala ye meŋ dii ɲaato. Alamaa Ala ye ali so siimayaa la aniŋ jaata kendeyaa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. N baariŋ musu doo ye a ɲiniŋ n bulu jaŋ, komi yilisoo la bundaa la, yilisoo. Komi yilisoo bii a ka jakasi i bulu. Yoo, doolu bi jee wolu ka a je waatoo meŋ na, waatoo bii a ka siyaa wo ti. Yoo, doo bi jee a ka siyaa wo ti le, saayiŋ wo ka i jamaa jaakali jee, fo a si sali noo walla a te sali noo la. A maŋ différence o loŋ. A lafita wo différence o ɲiŋ ɲininkaa la, yilisoo la bundaa la. Komi doolu ye ka soo tili 3, doolu tili, aadoo. Aadoo ɲaa. A be wo jee le ɲininkaa kaŋ, ka ye niŋ seekoo naata n si a ɲininkaa masala ɲiŋ na. Jayid. Naam. Yilisoo walla musoolu la ɲiŋ aadoo, hadiisoo ye a naati. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, damun katabahu Allahu ala banati Adam. Yeloo le miŋ ye a loŋ ko Ala le ye a safee Adama la dimmusoolu kaŋ. I ka a je. Bari i bee maŋ ke système kiliŋ ti jee. I fatata le. I fatata le. Doolu taa fo tili 2 a ye seneyaa. Doolu tili 3, doolu tili 4. Doolu ka a je karoo kono siiɲaa fula faŋ. A si a je karoo la dati dulaa to, a la labaŋo to fanaŋ a si a je. Wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a laa wo le ɲaama. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke aadoo ti, bari yeloo ka tu funti la doroŋ. Wolu fanaŋ niŋ i fansuŋ kiitiyo lem. Bari n be Ala daani la doroŋ, a si n niŋ ali nootindi, fo n naa koteŋ se sooneyaa, insha Allah, i si a je ŋa a fanundi. Yoo, janniŋ wo fanaŋ be ke la, n si moolu suusundi puru ka n na diinoo karaŋ. Yoo, ka kisikisiroo ke, alimaamoo bi jaŋ, ustaasoolu bi jaŋ, lonnaalu bi jaŋ. Bii kuwolu fanaŋ sooneyaata, telefonoolu be keeriŋ. Yoo, niŋ i ye ustaasoo ɲininkaa a maŋ a loŋ, ustaas si moo doo call, miŋ ye a loŋ ko wo si jaabiroo dii a la, a si a dii i la. Niŋ i futata alimaamoo yaa, a si a bondi i ye ɲoo to. Woto saayiŋ bii, moo wo moo la diinoo loŋ, i te lanjuroo soto la Ala yaa. Because bundaalu bee be sooneyaariŋ. Niŋ imaam ko a maŋ a loŋ, ustaas ko a maŋ a loŋ, woto telefonoo be keeriŋ, n si moo doo call miŋ ye a loŋ ko a si a loŋ. Woto ŋa n na diinoo karaŋ, ŋa a kisikisi. Baawo niŋ ntolu bulata kaburoo kono, i be n ɲininkaa la n na diinoo la. Alamaa Ala ye jaabiroo soneyandi. Ali se yamfa, insha Allah, ŋa a daŋ jaŋ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.